Tama tuni tani biakinn siangtho ahi zongin, nungakte ahi zongin, a tawh suk na, numei naupang a neu pen pan a lian pen thu in kuam mite, mahmah. Tuni in makaih ding Lian Pau hi na, lesson sim nading lesson 13 hi. June kha 26, a vai khempeuh hong makaih ding a Lian Pau a dingin a, i bia ngaite khempeuh a dingin ahi zong, ken thungetna kiapna nei ning. Na hehpihna, na siangthona tawh kidim, simna sim kun nuntakna, kong sing, kong bel, kong biak uh, a bang le kong Pa, a Pasian nangman, i biakna khat sung na sepnate ah, lawmna hong pia in, lawhcinna hong pia in, buina na Sabbath ni siang zang thei ding bek hi lo in ah, a ngamte le sin hilh thei ding le, ya hong makaih ding ahi, Pastor Lian Pau mahmah zong, nangman a nuzang panin a khepek dong, na Kha Siangtho in ompih in ah, thupha hong pia in, amah hong gen, amah hong genkhia hi lo zaw in ah, nangma kammal Topa, nangman hong genkhia zaw in, a ngai khempeuh zong gilvah takin Topa, a mangthang kha tamtam man thei in, biakinn ka pai ma uh leh ka ciah lum uh kibang het lo in ah, i lesson hangin ah Topa, i lamdanna khat teitei ka muh theih nading un, mimal khat ciat thupha tawh nong ompih ding uh tin, kipanna pan a lai zong a tawp lo nong om nong huh ding uh tin, Topa Jesu min ngen ing. Ing hong in, vanglian kong pia Topa ka Pasian. The promise. Mai kua ta ding zong, mai kua yes. Jesu. Hei, bangmah hi ta leh, pate, koi habang ka, bang ta, kan sin su, dam tan, pa, tu i gen leh, Daihna, daihna. Everlasting covenant. Covenant nai. Yang, lesson giatna, yang, lesson kuana, yang, sai. Lesson 10na, yang, yang le yang bu. Lesson 10na, yang le bu. Lesson 13, lesson yang. Ngaihsun in, tang in, a phawk khol lo, hong hawm leng. Tang in bel, thuciam lui le thuciam thak. Ya, ahi. Hih thuciam thu, Topa Jesu hi. Topa Jesu. Israel. Sana, Papa Jesu. Papa. Topa Jesu, no, upna, Kha Siangtho khempeuh in kei thu gen hi. Jesu a gen bangmah. Hih siang, siang le sanctuary, thuciam, Bible ah thuciam, thuciam le tham, tham le seal, thukha thuciam thak cih khawng pen tuni tak tuni a i sin ding bang, the new covenant life, thuciam thak, thuciam thak a cih bang a, kam na en leng maw, bang na gen a, kua le sin vai a. Johan a lian 10, 10. Gutate ahi. A hun hi le. Leviate hehpihna tawh tawmcik bawl un. Johan a lian, hoih mahmah ei, lungdam mahmah ei. Johan a lian 10, a neu 10 ah. Gutate ahi. Kei ka hi, amaute nuntak a neihna ding, a dim a neihna ding kong pai. Kong pai. Hi in a gen Topa Jesu. Gutate a cih, dawimangpa in a that ding le a mu ding bekin hong pai a cih aw. Lucifer ai le. Tua tak pen hih a new covenant life i cih in bang thu hi a, a sin le ka lungsim hong sukha sa mahmah ai. Topa Jesu in Pasian in mihingte ua a hih i le sin Pasian in mihingte hong hoih dan Pasian in hong koih ci. Pasian in a khat tawnin hih leitungah tapa khat bek a neih sung hih leitung a it manin hih gupkhiat hong gelna pen hong itna ahi, hong itna hang bek hi. In tua manin hih leitung maw, Pasian in Piancil a lian 1, a neu 1 sung pen, a lian 1 sung pen bek ah, hoih hi, hoih hi, hoih hi, hoih mahmah hi ci-a sagih vei gen ahi. Pasian in hoih mahmah hi. Piancil a lian 1 sung bek bek ah sagih vei a cih hang, tun sia cih sia, bawl theih nawn ding a sia, sia tawpa sia, ahi hang maw, Topa in bangci zen hiam cih leh, leitung a bawl kik nuam. Topa in hong bawl kik sawm ahi. Tua manin thuciam thak nuntakna ah Topa in nang le kei hih leitung ah bawl thak, a thak a bawl sawm ahi ve. Tua manin nang le kei pen mimawh hi a, mawh nei vive, mawh nei lo khat beek om lo. Roma a lian 3, midik khat beek om kei hi, mipha khat beek om kei hi, Pasian a zong khat beek om kei hi, a hoih a zong khat beek om kei hi. Hih khempeuh a khat nangawn om lo hi ci-a Paul in a gen mah. Hih khempeuh dawimangpa bawlna hangin Adam le Eva tungtawnin mawhna hong lut teh leitung sia-in khempeuh mawh a kim ahih manin, ahi hang tua pen Topa in hong bawl thak kikin ama nuntak bang nuntak kicing dingin hong deih hi ci den ahi. Ama ngilna, ama goal, ama pandai pen Pasian bang kik ding, mawhna a lut ma-a Adam le Eva a bawl lai-in Pasian tawh maitang a kiho bang lian a, Pasian a bang kik ding a hong lamen hi ci-in i lesson in hong gen ahi ve. Tua manin hih leitung sia mahmah ah, ci den maw, i lesson ah na sim maw guai. Hih i leitung sia mahmah nangawn ah maw, Pasian maw, upna tawh tawntung nuntakna dam thei hi. Na um hiam? Hih leitung sia mahmah, Paul in gen bang, hih maw, bang midik khat beek om lo. Ahi hang maw, hih leitung Nangawn ah vantung nuntakna ciam thei hi. Na um hiam? Inn sungah lungdamna hong tun ni, gualzawh ni, tate i sang pana gualzo a pawi i bawl ni, i lungdam ni-in, tua ni khat sungin i lungnopna pen vantung lungnopna ciam thei hi. Ai ve. In hih leitung nangawn ah zong maw, upna tawh kiciam thei tham hi. In Topa in tua dingin maw, Mangmuhna sungah Topa Jesu in keimah in kongkhak kiangah dingin kongkhak tu-in hong hon peuhmahte kiangah lut ding hi a, amau tawh an ne khawm, tui dawn khawmin a om ding hi. Ai ve. Tua manin Topa Jesu in tun i lungsim hong kiu ci ai leh guai. Tu laitak lianin i lungsim hong kiu in na tuat un la, Jesu i hon. Aw Topa, om lo. Topa in nuam dan in omsak nuam dia. Ai kei leh na khawl dia uh, ken zate nuam lai mawk hi. Ai kei leh ko bang gamta nuam lai ngei dia. Ngaihsun leng, Jesu in tu nangawnin i lungsim kongkhak hong kiu hi. Kongkhak a hon. Ngaihsun leng, tu laitak ka cih vantungah hong lemto le lo, vantung hong pia ni le, vantungah hong ciahto lo, ci leh, aw le i ci dia guai, kua tengin aw le kei hong pai ni le i ci ding a. Ai kei leh kei America nuamsa lai deuh ing ei, na kholop zing ciang i ci dia. Ngaihsun o, i lungsim kongkhak i hon nuam dia. Lungdamna, nuamna, koi pan hong pai hi na um a? Pai pan, hauhna pan, mi tampi takin lungnopna zongin ah zu a ne, hai a kap tampi om, hauhna a zong tampi om, lungnopna zon nading om, Topa kiang si lo, hauhna zon na om lo. Tua manin hih takah lungnopna i ngahna pen, lungdamna i ngahna maw, Pasian i lung sungah a om leh i lungdam thei. Gentehna in, Sadrak, Mesak, Abednego te khawng meikuang sungah a lungdam thei uh hiam? Barzillai kumpi kua sungah a lungdamna, lungdam thei. Pasian in hong ompih leh meikuang sung zong lungdamna hi thei. Pasian hong ompih ding kitangsam zaw na ci na. Lungdamna pen Pasian kiangah om hi na. Tua manin Pasian bek a kisam i ve. Mawhna van gik bangci bangin tua pan suakta thei ding hi hiam? Mawhna van gik pan suahtakna thuciam in bang thuciam hiam? Sila pan suahtakna tawh Topa nungte Israel mite tungah a gente i maw, Pasian a lian 20 bang na thukham 10 mu ding nai lo a, tua thukham 10 pen a neu 3 ah pan ken la, a neu 1 pan pan lecin thupi mahmah hi ve. Bang hang hiam cih leh Topa in i maw, hei, kei maw, Egypt gam sal ka khut hatna honkhia pa, hong suaktasak pa hi ngei, ci phot ai ve. Tua ahih manin, en aw, tun na pai dan ding uh, kei hong zui un, kei hong a, kuamah pia kei un maw, ci, minim bawl kei la bia kei maw, ci, ai. Hih Pasian thukham 10 pen hong itna thukham, hong ngaihna thukham, i tate le mi tate, i lawm i gual tate, a vekpi un inntual ah guah a thuak laitak un i tate sam masa pen a ding i ve. Hei, hong pai o, guah thuak kei o, na ci nan ci ei. Mi i lawm i gual tate zong ci kha ding. Ahi hangin i tate tungah thupha, thukham i piakna pen bang hang, itna hang. Tua bang mahin Pasian in hong it ahih manin, hih ci tak o, hih kei o, hih lai-ah pai kei o, hih lam tawn o, cih pen thukham 10 hi na. Tua pen dawimangpa in muhdah cih taka muhdah, zakdah cih taka zakdah, vantung pana a zakdah mana, vantung mi te laka a lian penpen cherubim pan dawi a suahna ahi. Nang le kei zong Pasian thukham 10 khong a zadah i hih leh, vantung mite nangawn dawi suak ahih leh, nang le kei bel bang i suak zen tam maw? Tua manin ei lungtang thak tawh nungta pen Topa Jesu het banga nuntakna ahi ve. Topa Jesu nuntak banga nuntakna ahi ve. In thukham, thuciam lui pen mihingte ciam, thuciam cih limlim pen mi nih kikala kiciamna hi a, kithukimna hi a, thuciam lui ahih leh mihing in ciamin Pasian kiangah ka hih ding uh hi cih hi a, a kip nadingin gansi go uh hi. Tua pen thuciam lui kici a, thuciam thak ciangin mi nih kikal mah hi a, Pasian hong itna hang hi a, thuciam lui hi ta leh thuciam thak hi ta, itna hang a thuciam hi aw. Tua ahih manin thuciam thak ciangin mihing in ciam nawn loin Jeremiah 31 te ah Pasian in a lo amaute lungtang sak. Pasian in mite tungah a ciam pen hi a, usi, gansi, bawngsi, kelsi tawh hi lo in ah, Topa Jesu si mahmah tawh hong ciamna pen thuciam thak hi a, itna thuciam mah hi a, tua pen nang le kei a dingin nuntakna hi ci-in tua lesson 13na sim hi a. Tua manin lungnopna i cih, lungdamna i cih koi pan hiam? Johan masa a lian 1 a neu 4 ah bang na gen hiam cih, ka lungnopna uh a kicin nadingin lai hong, lungnopna kicin nadingin Pasian kiang bek hi cih pen Johan masa sungah limtakin kigelh hi. Johan masa lian 4 a neu 1 ah, hong itte aw, a khempeuh, a lian 1 a neu 4, a lian 1 a neu 4, kholo en hihte khempeuh nang kiangah kong gelh hi. Tua hileh your joy may be full. Na lungdamna khempeuh a kim nading hi. Pasian kiangah maw, lungdamna khempeuh kim nading hi. Bangmah dang lamet om nawn, bangmah dang i lunggulh om nawn. Vantung i tun ciang maw, i lungdamna khempeuh kim ding. Tua manin tua i lesson sungah i theih ding ah, nop i sakna pen, gentehna la sa in, la makai in, biak in, i ci kisat suah in nuam i sakna pen upna hi lo hi aw. Aw, Vangkam in ci ni, feeling is not faith. In nop i sakna, nuam i sakna pen upna hi lo hi. Khatvei lai-in sakol lamah ka tangval lai-in, biakna makaite khat in khangno teng tawh lam in, ei pen Lai Siangtho sungah bang om hiam cihte hi lo hi hang. Kha in hong sawl in, tua Kha om dan in om le hang, a Lai Siangtho sungah a na omsa hi ci zen ai ve. Dawimangpa kampau hi lian, Lai Siangtho kul lo a ci hi na, ei hangin ei a pen tua hi lo. Lai Siangtho a thu in kei a dingin lam lak, lam lak meivak hi. Lai Siangtho pen Hebru a lian 4 neu 12 ah, Pasian thu in nungta a, vangliatna nei a, lam nih ah hiam, nam sausau in hiam zaw a, nuntakna le pha ahi tung, buh le tang le buh nek ahi lo, en in pai ve thei, lungsim ngaihsutna le hanciam a thei thei pa hi ci. Nang le kei bel Lai Siangtho bek ai ve. Hi ning nop i sakna zong man mah ai hang nop i sak bel pen in upna hi het lo hi, hi i thei ding. Nuam thei dah thei cih pen mihing nuntak dan hi na, nuam thei lo dah thei lo cih bel a taktak a mihing hi lo ai ve. Khangto, themthem a khangto cih pen mihing hi, khangto thei lo, a khang thei nawn lo pen nuntakna nei lo ai ve. Tua manin nuam thei ding, dah thei ding, kisik thei ding, khial ngei ci thei ding, Pu David bang hi mawh lo, hi het lo ai ve. Hih dik a, a kisim Abraham te, David te vekpi in maw, in Pasian tungah a khial lo hi lo. Uriah zi tawh a khialhna bang kuang sa mah kai ve David ahi hang. Pasian in a deihna Pasian in Topa hong maisak in ci. Tua pen ai ve Topa deih. Tua manin Rom a lian 3 a lian 1 patna, midik khat bek om kei, mipha khat bek, Pasian a zong khat om, khat nangawn a om kei a cih bangin, midik khat bek om lo ahih manin Topa in a kisik thei, a pulak thei, mawhna nei ing, mawh ing, khial ing a ci kha thei. Topa hong hon in ci-a honpa kisam, Topa Jesu a kitangsam mi pen Pasian deih ai ve. Tua manin tua bang mite lungnop lohna, lunggimna khempeuh Topa in hong paikhiatsak thei hi, ci ai ve. Rom a lian 8 a neu 1 ah i sim leng maw, tua ahih manin Khazih Jesu sungah a omte adingin tu-in mawhpaihna a om kei hi. Mawhsakna om nawn lo hi, ci ai ve. Khatvei hih tua i lesson sungah a kiat, hih zong ka sak hoih ka sak mah, ni khat ni ciang ma khat hong si a that ki, a that ki lo ai ciang a, pa ding te na zon zon hang mu lo ai ciang a, vui ta mai. Tua leh a vui ciang a kuama thei lo a, i ci dia, tua pen a likten koih ai. A koih teh khat minute tua thangsiatna tangvalpa khat hong pai in zamna a hannuam tungah khuk dinin thu ngen in hong maisak in ci ai. In tua pa man uh in a, thu sit uh ai. Hih lai-ah i a taktak a Mawhna kisik kik kul, kisik kik lo, mawhna mai lo. Tua in milim a kisik kik masiah, a pulak kik masiah, mawhna pen kuamah in hong theih loh hang maw, dik mahmah hi aw. Topa in hong maisak masiah maw, dik mahmah hi aw. Kuamah in hong puakpih loin maw, ahi hang dik mahmah hi aw. Ahi hang Topa in hong maisak leh bek, tua takteh bangmah, Johan a lian 11 ah, van gim pua gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un, tawldamna pia ding hi a ci. In Johan a lian 5 neu 24 ah, thutak kong gen in ah, ka thugen za kei hong sawm pa uh peuh amah kimawh pai nawn lo ding a, amah in sihna kantan in Tua manin a lungsim sungah mi in hong theih loh hang mawhna a om leh maw, na lungsim gim ding hi aw, na lungkham ding hi aw, na lungnop ngei lo ding hi aw. Pulak thei om leh pulak in Jesu kiang. Na lungzang ding, na lungdam ding hi aw. Hih tangvalpa mah bang kuamah in hong theih loh hangin, kuamah thuakpih loin lungsim dik ding hi. Johan a lian 3 neu 84 le 85. Khazih Jesu hanga hong pai tatkhiatna tungtawnin ama hehpihna hangin a khawnkhong a kiptansak na hi uh hi. A khawnkhong maw, a mawkna kilkel a diktansak hi uh teh. Ama sisan upna tungtawnin hoihdamna a biakpiakna in Pasian in amah hong pia hi. Amah in amah hong pia hi. Ama thutanna lahkhiat nadingin hih bang i hih ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in thuakzawhna hangin nidang lai-a a mawhnate gawt loin thawi lai hi, ci ahi ve. Tua manin hih takah hih tampi takin ah mawhna a pulak masiah van gik nei. Kuaman thei tek ei leh gik cih taka gik. Tua pen maw, Topa kiangah pulak mengmeng ding a kulna. Korintu nihna lian 5 neu 10. Eite amah Pasian thumanna ding, Pasian in mawhna nei lo, amah ei a dingin mawhna suaksak hi, ci ahi. Korintu nihna lian 5. Mosi in zong dong thei. Bang dia Mosi gul dal gul khai lawmlawm ai ding. Vakhu no bek khai hen la, ai ke tu no lim bek khai hen. Gul lim khai sese ci ai ve. Tua pen bang hang hiam cih leh, hih lai-ah Paul in a genna hi maw, Topa Jesu, nang le kei hong itna hangin, nang le kei mawhna hangin, amah pen mawhna suak hi. Tua manin mawhneite tawh kisim khawm a, mithat nihte kikalah amah zong mithatte danin mawhna kisuaksak hi. A lauhuai dan, dawimangpa in a khang tawntungin na ciamteh aw. I ngaihsutna, i bil sungah hi maw, na mawhna lian lua e. Pasian in hong maisak nawn kenteh, hong cici hi, ci zen ai ve. Dawimangpa Lucifer vantung pan a kihawm, a kihawm khiat. Kisik kik ding a Topa Jesu. Kisik kik leh zekai nai lo hi, ci zen ai ve. Ahi hangin amah bel a lawmte zong kisik kik nuam. A vantung mi dangte bel zekai het lo ci. Ahi hang Lucifer in bangci lai hiam cih leh, eheu, tun na mawhna uh hih ciang tung khin, Pasian in hong maisak zo kei mahmah ing ci hi, ci zen ai ve. En aw ute naute, kum zong i ta i naute, i tu i tate khat khangnote theih ding a, nu le pate in theih ding a, siate upate in theih ding a, khangnote mawhna a bawl ciangin ka mawhna lian lua, Topa nungngaisak zo nawn kenteh a ci tam mahmah ahi aw. Tua pen dawimangpa gal hiam ahi aw. Pasian in mawhna a mai zo lo mawhna om lo. Lian lua a mawhna mai thei lo, mawhna mai zo lo om lo ahi. Tua manin a lungdam huaina i pulak khempeuh, i kisik takpi a i pulak le mawhna mai thei hi. In dawimangpa i zawh theih nading gal hiam hoih penpen te lakah thungetnate, Lai Siangtho simnate hi, ci-in Rom a lian 8 a neu 1 ah na gen hi. In tu laitak vantungah Jesu in bang sem ai tam? Lawmna in Pasian Topa Jesu in mawhsut, nang le kei mawhna mai nading hong sutsak ahi. Tua mana thuciam thak le lungsim thak cih pen Pasian hong piak nop thu ahi. In Efesa lian 3 a neu 9, 17 le 19. Tua pen upna tungtawnin note lungsim sungah Khrist a ten theih ahi. Tua ciangin note ading kong ngetsakna in itna ah zungkhai-in it-in mi siangthote khempeuh tawh vangliatna Khrist hong itna a zang a thukna ding uh le theih bat loh ahi itna hong itna maw, theih bat loh ci maw. Pasian kicinna khempeuh ah note in na dim theih nading uh hi. A kiciamtang lo, theih zawh loh Pasian theih nading tua pen thupi mahmah. Khatte in nuntak ding hi cih maw. Jeremiah 31 a neu 10. Topa Pasian in lungsim thak a thukham amau in a cih lungtang thak cih khiatna bang ai tam? Lungtang thak. Lungtang gamtak, lungtang kikhel lote maw. In tuate lungtang thak tawh nungtate i koici thei tam guai? Siangtho dawngsak ni aw. Efesa lian 3 a neu 17. Tua pen upna tungtawnin note lungsim Khrist a ten theih nading ahi hi. Misiangte khempeuh tawh vangliatna nei khawm, a zaina a sauna khempeuh theih nading pen Topa deih hi, Pasian deih hi, lungtang thak khiatna maw. Tua manin Matthai lian 22, a neu 37 ah Jesu in na Topa Pasian na lungsim khempeuh na it in, hih thupiak maw a masa pen hi. A neu 39 a nihna in nang le nang na ki-it mah bangin na lawmte na it in ci ahi. Hih tegel pen Pasian in hong deihsak ahi. Lungsim khempeuh, pilna khempeuh, siamna khempeuh, hatna khempeuh tawh Pasian it in, i pumpi it banga i lawmte it ding. Thukham sawm ahi. Thukham khat pan lina pen Pasian na it. Ngana pan 10 ciang pen ni. Tua pen lamte ni hi. Tua manin hih takah i theih ding thupi mahmah. Korintu masa lian 10, ki-itna pen a lian pen hi ci den lai na. Tua pen sim nawn kei ni, tampi hi maw. Mi khat in itna nei le nei lo i koici thei tam guai? Tua itna pen Pasian in a deih ahih teh, tua itna nei le nei lo a kam pan i thu a khen tam bang pan. Lai Siangtho dawng leng Johan masa a lian 4 a neu 10. Tua ci bangin Pasian in eite hong it. Tua itna tungah kinga hi. Pasian in itna hi. Itna sungah a nung mai. Ama sungah zong itna i cih pen lungsim sungah itna pen kampau i gamtat a kilang khia ai. Tua a kilang khiate pen a gah ai. I muh theih loh i gah. Aw, tua manin hemmuanna hong ci leh i pau dia, i ut dia, i sungah Jesu hong pai ut dia. Thuciam Thak le tawntung nuntakna cih tawh kisai-in Johan a lian 11, a neu 25 le 26. Jesu in tua nu kiangah bang ci hiam? Mari kiangah, keimah in thawhkikna le nuntakna hi. Kei hong um mi in a si hangin bangci ding hi. Nuntak kei hong um peuhmah kei, hih thu na um hiam? Tua manin tawntung nuntakna i cih pen Jesu i uh. Johan a lian 17 a neu 3. Topa Jesu in, Pa aw, nang Pasian taktak le kei nangmah hong sawlpa Jesu Khrist a theihna uh maw, tawntung nuntakna hi, ci ahi na. In tua manin hih takah i thei dingah, thu um mite in bang, thu um lo mite tawh i kilamdanna bang hiam, bang phatuam hiam, lametna i ci dia, a muanna, upna, i si hang thokik dingin, i thawhkik ciang nuntak tawntungna ngah a thokik ding. Tua manin tua lametna in hong khamuan takin hong nuamsak a ci na. Mangmuhna a lian 2 a neu 11 ah na, pawlpite tungah kha thu gen, gilnei khempeuh in a hen. A gualzo mi nihna sihna a si kei ding. Hih lai-ah khatvei sihna om in, nihvei sihna om ahi ve. Thawhkikna masa om in, thawhkikna nihna om ahi ve. Khatvei sihna pen Topa Jesu in Johan a lian 10 ihmutna ci ahi. Tua manin nihvei sihna pen kah le mei tawh halna hi a, tua pen taktak. A lian 20 a neu 6 ah a mun a, a masa thawhkikna sungah kihelte in a siangtho thupha ngahte uh hi a, amaute tungah nihna sihna in vangliatna nei kei ding, ahi hangin amaute Pasian mi siampite hi ding uh a, kum 1000 sung amah tawh uk khawm ding uh hi. Tua ahih ciangin mei sungah sih hong kawm hi a, tua meili pen nihna sihna hi, ci hi. Hih lai-ah khatvei sihna le nihvei sihna om in, khatvei thawhkikna le nihvei thawhkikna om ahi ve. Khatvei sihna pen Topa Jesu in a ci in, nihvei sihna pen kah le mei kawm. Khatvei thawhkikna pen Topa Jesu in midik khempeuh thawhkiksak. Nihvei thawhkikna mimawh khempeuh, a si, a kangtum ding khempeuh tho ding ahi ve. Lamdang maw, kum 1000 kihal ding ahi ve. Mangmuhna 21 a neu 8 ah sim leuleu. Ahi hangin a meidawite, a um lote, a taksa tualthatte, pasal paktat, mi bumte, mi dimbiate, zuauhakte khempeuh amau mun ding, katkuang meilipi sung hi ding hi. Hih pen nihna. En le hang koi zawh uh hiam maw? In nihna sihna pen gamtat sia teng, sia teng pen tua takteh Thuciam Thak le New Covenant and Mission. Bang a Topa hong sawl mission i cih, i sep ding bang a, in hih takah hi tangthu khat om in, Mate le 28 a neu 19, kan 20, note Topa Jesu in note mah ko Pa min tawh, Tapa min tawh, i phung ci ahi na. Hih lai-ah zong South Africa laigelhpa Lauren van der Post in man nei lo a nuntakna pen van gikpi hi ci ai ve. Man maw, tua mana nuntakna pen Pasian hong piak khong hi. Nuntakna in bang ngimna nei hiam ci a thei lote maw, bang tawh kibang hiam cih leh laibu sungah hoih mahmah hiam a sim lote tawh. Tua laibu pen khal tum bek ding hi lel in, thuhoih thupha tampi tak a om hang, kimanna nei het lo. Tua bangmah in, lai i nuntakna sungah Pasian a phawk kha lote pen bangmah man nei lo hi. In thuciam thak sungah nuntakna i cih pen bang hiam cih leh Topa. Thuciam thak a nuntakna Topa ni nuntakna hi ci-in Johan a lian 17 a neu 3 ah na gen hi. Tua manin nang le kei bang hong kisa, bang hih ding a Topan ta. Aw, guai, i hun zong hong cing ta hi teh, kua zah ci ni. Online member te in na naisan uh leh lungdamna hong khiatsak un la maw. Online en uh leh tulaithuman.com ah na en le uh cin, i khah khempeuh mu ding hi uh ci. Lungdam mahmah e, a za ngai khempeuh Topan thupha pia hen la, mai Sabbath ciang kimu ni e.